Ama llumpayta qullqita cobrakunankupaq fotocopiata hurquptinku Administración Pública nisqanchikmi kamachinan hayka qullqi chaskinanta. Chaysi chanin pagasqaqa kanan fotocopiasqankumanta hinalla. Chaynatam Tribunal Constitucional wasi kamaykachimurqa. Expediente 04206 2018 PHD TC yupaywan. Qispiykanchisqa habeas data hatipayta Superintendencia Nacional de los Registros Públicos SUNAT wasipa contranpi. Wiraqocha colegiado niykamusqa Constitucionninchikpi ñawinchasqanchikman hinam kamachimun. Sichusma huk llaqtaruna mañakun llapanchikpaq willakuy riqsisqanta hinaspa fotocopiayta munanqa hinaptinqa kikinsi paganan. Kay hatipaypim SUNARP wasi sapa copiamanta 4 soles 86 céntimos qullqita cobrasqa. Aswanja kay pago derecho de tramitación nisqamantaqa sapa A4 copiamantas 10 céntimos challa. Kaynatam rikuchikunku llumpayta copiamanta qullqita cobraptinku. Chayna kaptinmi runakuna mana ancha munasqan willakuykunata hurquyta atinkuchu.